Premièrement, tu dois d'abord te respecter toi-même. Est-ce que lorsque tu te mets devant le miroir, la personne que tu vois, c'est vraiment une personne respectable? La manière que tu t'habilles, est-ce que c'est une manière qu'une personne normale doit s'habiller? Si tu t'habilles comme un fou, les autres vont te considérer comme un fou. Et si tu t'habilles comme une personne responsable, ceux-là vont obligatoirement suivre la cadence. Deuxièmement, tu dois respecter les autres. Aucun être humain ne peut jamais respecter la personne qui ne le respecte pas. Même s'il le fait pour un premier temps, tu le laisses juste un petit moment, tu vas voir que le respect va disparaître. Et troisièmement, tu dois savoir cultiver le mystère. Tu dois être mystérieux. Pas que tu viens connaître une personne et facilement tu viens déballer ta vie. C'est vraiment trois choses très importantes pour le respect. Rappelle-toi de ça et attends de réfléchir.